Nah, coba Mang Usup, cak ulangi lagi Mang Usup. Apa? Yang cerita wong tigo tadi tu. Cerita musuh. Iyo. Musuh yang dak cak dilawan. Iyo. Pertamo rajo. Rajo. Rajo itu dak cak kito ngelawannyo. Kapan ngelawan, kito rengko dibuatnyo. Kapan nyo bongkar, bongkar. Jangan. Dak ado nak bongkar. Kapan dio nyo ganti untung, nyo apo dio. Terpakso kito nurut. Iyo. Dak nurut kalah tu lah kito. Kalah tu lah. Namonyo rajo, perintah dio berlaku. Iyo. Keduo, wong kayo. Wong kayo. Wong kayo, kapan nyo karungi, keno karungi kito. Jangan macam-macam. Masuk karung, eh. Masuk karung, temati kito lantak wong kayo. Ketigo. Bukan musuh. Nah, ketigo anak kampang. Nah, kau. Yang bapaknyo banyak. Anak kampang tu bapaknyo banyak. Iyo. Namo bapaknyo tu, binnyo banyak. Nah, itu dak cak dipercayo. Muat hal itu. Muat hal, eh. Yo. Tigo tu lah bahayo di dunio ni. Dak pacak aku nambah sikok lagi. Dak usah, dak usah tambah-tambah itu. Dak usah lagi. Empat lah Mang Usup, sikok lagi apo dio? Dak salah. Lepo kau nambah sikok lagi. Iyo, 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 iyo.